Agmay saak iti tenga dalan manmanehuek tuy nanumu alukan panunot ko adayu iti ayan Filipinas lugar anak kayanakan naganak ken kakabsat ko kakabagyak ken gagayem ko mailiwag unay kada kayo uray ken kaobiyag tuy biyag ko kaano manen tintay panakikita adayo alugar ti ayan ko ita sakripisyo awanan nyaman na agurnulaeng ti inaggagara tumulong kada kayo amaken inatapno ti kasta agpapada tayo amakaging awa agmay saak iti tenga dalan manmanehuek tuy nanumu alugan panunot ko adayo iti ayan Filipinas lugar anak kayanakan naganak ken kakabsat ko kakabagyak ken gagayem ko mailiwag unay kada kayo uray ken kaobiyag tuy biyag ko kaano manen tintay panakikita adayo alugar ti ayan ko ita sakripisyo awanan nyaman na agurnong laeng ti inaggagara tumulong kada kayo amaken inatapno ti kasta agpapada tayo